날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자골되는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라, 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시고 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor. Dios nos permite su palabra mediante el siervo y así podemos avanzar y seguir adelante. Solo por la palabra, solo porque Jesucristo ha muerto por nuestros pecados. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno 14, vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí. Él ha muerto por nosotros, ¿no? En vez de que nosotros muramos. La palabra dice, ¿no? La paga del pecado es muerte, ¿no? Y Él se cargó el pecado de todos nosotros y lo llevó hasta la cruz y murió por nuestros pecados. Pero al tercer día resucitó para darnos la vida eterna, para creer en la obra que Él ha hecho. Y de esa manera nosotros podemos decir ahora, ¿no?, que somos justos, santos y perfectos, solamente por la obra que Jesucristo ha hecho. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 97. Himno 97, por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, con Él, confirmamente avanzando con amargura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victorioso líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanza vamos marchando, los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venciendo junto a Cristo, vencemos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, imposible, descanso eterno vendrá. Todos los que en él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Sí, por gracia es la victoria, dice, ¿no? Rey omnipotente, Rey de victoria, conquista con gran poder, con alabanzas vamos marchando, los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey es nuestra salvación, victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. Amén, ¿no? En Él está la victoria, en Él está el triunfo, ¿no? Solo unidos a Él podemos seguir adelante. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101. Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación de Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesucristo, ¿no? Para que Él pueda avanzar, ¿no? En la victoria, victoria tras victoria. Él está presente en cualquier situación. Solamente por Él podemos avanzar y seguir adelante, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios hace que sea realidad. ¿Cuántos sueños tenemos, no? De avanzar, de seguir adelante, de predicar su evangelio hacia las naciones. Él lo hace realidad, ¿no? Con su palabra, confiados en Él, en que Él va a hacer y Él va a llevar su evangelio hacia las naciones. Y nosotros somos su instrumento para avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114. No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, estamos muy agradecidos, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar la palabra, Señor, y también poder unir nuestro corazón y juntos, Señor, pedir por todas las situaciones, dificultades que hay dentro de la iglesia, Señor. También en la vida de los hermanos, Señor. Hay mucha situación muchas veces, Señor. Por eso queremos pedir su sabiduría, su misericordia, Señor. A través de su palabra queremos recibir la esperanza, Señor. Padre, por favor, denos su misericordia, Señor. Se viene el pastor, Señor, de Corea del Sur, que va a realizar actividades. Padre, permítanos hallar su gracia, su misericordia, poder buscar lugares para que esta actividad sea de mucho beneficio espiritual aquí a todos nuestros invitados especiales que participarán, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche. Le pedimos una vez más, Señor, por su siervo Pastor Andrés Lim, usted pueda cuidar, guardar su vida. Los siervos que están en diferentes partes de Bolivia y están ministrando, Señor. Gracias le damos, Señor, en esta noche. Oramos así. En el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea expresar cómo Dios le ha permitido avanzar, cómo Dios le permite avanzar en este camino. Dios nos permite, ¿no?, las diferentes actividades dentro de la iglesia, las diferentes áreas. Yo veo, ¿no?, que cada hermano está conectándose con la iglesia. Quien desea glorificar el nombre de Dios esta noche. Adelante, hermana. Voy a pedir también a los hermanos que están, por favor, en la parte de atrás, poder pasar aquí adelante. Hay mucho espacio. Buenas noches, hermanos. Hoy quiero testificar también, ¿no? En este tiempo, como algunos o muchos de los hermanos sabrán, yo tenía mucha dificultad, ¿no? Ante mi vista era, no quería yo aceptar, ¿no? Pero en un momento yo me preguntaba, ¿no? ¿Por qué Dios me permitía a mí esta dificultad, ¿no? Era una calumnia. Y no solo a mí, sino a mi hijo y a mi esposo, a los tres, ¿no? Entonces, reconociendo, mirando, escuchando la palabra, yo podía entender, ¿no? Mi vista miraba la dificultad nomás, ¿no? La gravedad de la dificultad, y no quería yo como aceptar, pero escuchando la palabra, Dios quería, ¿no?, que yo avance por la fe. Mi vista era muy diferente ante la palabra de Dios, ¿no? Yo miraba la situación y para mí era imposible avanzar, imposible, ¿no? Pero escuchando la palabra, así como un día pastor compartió, ¿no?, sobre Dios nos da la dificultad, decía, ¿no?, la situación para tener paciencia, ¿no? Y la paciencia para tener, ¿cómo decía? Prueba. Y la prueba para tener esperanza, ¿no? Entonces, Dios en este tiempo me enseñaba, ¿no?, a tener esperanza, mirar las cosas que no son como si fueran, ¿no? Yo miraba para mí porque según en la parte contraria que mandaba los memoriales, todo lo aceptaba la fiscal, pero cuando yo mandaba mis memoriales me negaba a mí, ¿no? Yo miraba y decía, no, no voy a poder porque la justicia es corrupción, decía, no, paga y le aceptan, a mí no me aceptan, decía. Pero mi hijo, teniendo la comunión con pastor, él me transmitía, me decía, no, mami, esta dificultad para Dios no es nada, me decía. Para él es nada, entonces él lo puede deshacer así. Mi hijo tenía más esperanza, yo sufría, ¿no?, más por mirándole a él, qué va a pasar con mi hijo, él es joven, es viudo, se quedó con un hijo, así, ¿no? Eso me dolía mucho, pero él me decía, ¿no?, mami, no, Dios está conmigo, Dios nunca me va a abandonar, decía, ¿no? Y muchas veces él secaba mis lágrimas, al transmitirme yo quería, no, y se secaba mis lágrimas, ¿no? Pero hoy en día puedo ver de verdad, Dios nunca lo ha dejado a él. Siempre Dios ha tenido algo para que pueda sacarlo adelante, ¿no? Entonces yo puedo ver, ¿no? Él tenía, Dios nos, este tiempo nos estaba dando a nosotros para vivir por esperanza, por fe. Yo me puedo dar cuenta que en mi vida de creencia me faltaba tener una vida de creencia, vivir por la fe, porque a los justos Dios nos manda a vivir por la fe, ya, ¿no? Después de haber nacido de nuevo, nosotros ya tenemos que vivir por la fe, ¿no? Aunque no son, pero tenemos que vivir la fe, aunque ante nuestros ojos está la situación, pero nosotros tenemos que avanzar por la fe. Yo podía entender, este tiempo Dios me quiere enseñar a vivir por la fe, tengo que vivir con esperanza, porque yo solamente me quería hundir viendo la situación nomás, ¿no? Y hasta el día de hoy, el día miércoles era mi, ¿cómo se dice? La anterior semana ya, ¿no? Yo podía ver, ¿no? El investigador a mí me jugaba sucio, ¿no? Porque él tenía todas mis pruebas y me dice, adjuntalo todo y eso voy a hacer de nuevo, me decía, ¿no? Yo le dije, ya está bien, adjunté todo, pero en el momento de la verdad le dijo, ya está todo, le dijo. Ya, pida un requerimiento, voy donde la fiscal, le pido, no, que venga el viernes, ya está todo. Le llamo, la fiscal dice que vaya y recoja el viernes. No, tengo una mala noticia, estoy en el comando, pida otro investigador, así. Le voy, le digo a mi abogado, necesito, así me indica, no, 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 él tiene que hacer, no se puede ir sin dar su informe. Así. Ya me quedo, pasan los días, pero había, pues, en mi corazón una desesperación. Nuevamente doy donde el abogado, le digo, no, no está el investigador. Entonces me dice la Voy donde la fiscal, me manda un memorial cambiando de investigador, pero la fiscal al momento de ir a recoger las respuestas le digo, necesito mis respuestas. Me pregunta, ¿para qué quieres otro investigador? Si el investigador no ha renunciado, yo tengo que tener mi informe de que él no está y además de que ya terminó el plazo. Terminó el plazo, es el miércoles, hasta el miércoles que esto se acaba para mí, ya sale la resolución. Yo ese momento miraba a todo lado, amistades, quienes me habían dicho, ¿cómo estás, abogados, fiscal? De todo, no había nadie. Estaba solita por el Ministerio Público por ahí. Dije, ¿qué voy a hacer? Yo veía ese día, no había nadie más que Dios. El investigador no había hecho mi desdoblamiento, no había hecho nada, no tenía nada. La parte contraria mandaba un memorial, como siempre le hacían caso en todos sus memoriales, ya decía, ¿no? La parte contraria. De una vez impútesele, porque la señora o los señores están asustados, han admitido que ellos han entrado, admitido ya esto, necesitan aquello. Yo dije, ya esta vez estamos con mi hijo los tres. Pero lo único que me daba, Señor, nunca me has abandonado, sé que esta vez también no sé qué harás, ¿por qué me permite? Ya perdí ese momento. Si usted quiere esto para mí está bien, le dije, ya mi corazón se tranquilizó, si Dios me permite estar donde tengo que estar, por algo injusto, y recordé, ¿no? Pastor también era procesado, Pastor Oxopar en aquel tiempo injustamente, pero Dios nunca lo había abandonado. Dije, si a Pastor lo han hecho así, ¿por qué no a mí? Con mayor razón a mí. Entonces, yo perdí el día viernes, ya solamente esperaba, me quedaba lunes, martes, ¿qué día? Mi abogado me llama el día miércoles, me dice, vengan, o el jueves me dijo, vayan a recoger, vayan a notificarse, ya salió la resolución. La resolución de rechazo para la parte contraria. Cuando leo la resolución, lo que no ha hecho el investigador había hecho la fiscal. Darse el lujo de escuchar el audio, darse el lujo de leer cada una de las cosas que había mandado, y ella respondía a todo eso, con todas mis pruebas. Y yo podía ver de verdad, Dios ya tenía preparado, yo solamente tenía que perder delante de Dios, ¿no? Aceptando que Dios me había permitido aquello. Hasta el día de hoy, ella tiene 5 días para objetar. No sé realmente cómo Dios estará haciendo. Hoy nuevamente volví a leer porque ellos mandaron un memorial. Ahí también nuevamente la fiscal les rechaza, ¿no? Porque, bueno, mi hijo tiene todas las pruebas de que no tiene nada que ver, pero a nosotros por allanadores, entramos a su casa sin permiso. Entonces, hoy mi hijo me lee, me dice, siempre le hago revisar, ¿no? Por el sistema. ¿Qué dice José? A mami, el día lunes ha respondido la fiscal, indicando por los allanadores que no le ha dado lugar. Y nuevamente, yo soy nulo en estas cosas de juicios, procesos, muchas cosas no entiendo, tengo que preguntar a uno, a otro, y bien me explica uno, bien otro, ya en sus términos me explica, no entiendo, pero hay alguien siempre que Dios me permite, me explica así claramente, ah, ya, ya, ahora sí. Ellos habían como ampliado para nosotros, ya con mi hijo no puede, entonces con ellos así. Había hecho una ampliación para nosotros en el cual también la fiscal le niega, ¿no? Entonces yo puedo ver, ¿no? Dios me permite así pasar este tiempo, ¿no? Pero ¿para qué? Para vivir por esperanza nomás, para vivir por la fe. Aunque mis ojos mira otra cosa, ¿no? Yo tenía mi cara bien oscura y me preguntaba, ¿por qué siendo yo salva? Me miraba alrededor y decía, la señora no tiene a Dios, pero vive feliz, decía. Y yo, ¿por qué teniendo a Dios vivo así? Dios no quería que yo viva así, sino quiere que viva yo por la fe, aunque esté la situación así, pero quiere que viva por la fe, quiere que viva feliz. Yo siempre, alguna cosa, rápido he caído, pero Dios no quiere que yo viva así, quiere que empiece a vivir por la fe, ¿no? Lo que a los salvos dice, ¿no? A los Dios, a los recién nacidos, a los nacidos de nuevo, tenemos que vivir por la fe. Entonces, aunque esté la situación así, pero ver que Dios siempre está con nosotros y Dios siempre va a hacer las cosas por nosotros así. Así yo quiero esta noche testificar, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias al testimonio. Y esta noche, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, ¿sí? Vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Van a cantar 2 alabanzas, el himno número 107 y el himno número 233. Una vez más, quiero invitar a todos los hermanos, por favor, aquí adelante hay bastante espacio, ¿sí? Pueden pasar acá. Y también pueden ir apagando sus celulares, esto para no causar interrupción durante la prédica. Juntos vamos a cantar. Amén, hermanos. Juntos, ¿sí? Por favor, ninguno se calle. Vamos a proyectar la letra y con un solo corazón. Sí, hermanos, Dios a través de las alabanzas va a abrir nuestro corazón porque esta noche Dios va a hablar a cada uno de nosotros. Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Gloria del cielo mi alma llenó. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Sí, muchas gracias. Antes de invitar a Pastor, vamos a ver video promocional de CLF Houston y CLF México. El de CLF México va a dar inicio el 20 del 28 al 31 de marzo y CLF Houston del 1 al 4 de abril. Adelante con el video, por favor. Thank Celebremos juntos la Pascua. Misión Buenas Nuevas extiende una invitación al retiro latinoamericano con el pastor Oxo Park. Se llevará a cabo del 28 al 31 de marzo en la Universidad Justo Sierra 100 metros. Podrás disfrutar de las presentaciones del galardonado Coro y Orquesta Gracias. Para mayor información, contáctanos al teléfono o correo que aparece en pantalla. Ven y descubre la felicidad y el descanso en este retiro latinoamericano. Únete a este tiempo colmado de la palabra de Dios. Corazón se prepare para viajar. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Buenas noches, hermanas, hermanos. Tukuypaj wawqi masis panaykunas qankuna qhawarinkichikchu chay videosta iskay tiyan iskay kuti kanqa Houstonpi chanta México suyupi kallaqta ima suyupi munallankichiktaq kananta wawqi masis Houston chaymanchu rimunankichis wakinkuna ma parlankuchu ch'inlla kasanku paykunata feynin tiyan mas yatinichu nispa chay feyniyuq kasanku ma parlay atinkuchu paykunaqa Palankanku chay qhasillamanta kasan chaytapas ma parlay atinkuchu. Chayrayku sapa kuti iglesiaqa ñuqas atiyninchismanta astawan hawapi kasan. Qankuna mana rinki chayqa cuartoykichispi negocioykichispi kasllapa tukuy kawsaypi kankichis. Chaypi Señor Jesucristo taripasunqachis. Chanta hanaq pachapi watunqa wawqima salvación hap'iytawan imaynata tiyankiri? Imaynata kutichinkichis? Cuarto ukhullapi kasani nispachu? Negociollata qhawasani? Tukuy kawsaynipi kukata cosechaspa chayta vendeni chayllatachu ninkichis? Tukuy kawsaynipi restauranteyllata qhawasarqani nispa? Kallpachakusarqani wasita sarichinaypaq chunka pisiyuqta chaytachu hanaq pachapi parlankichis? Señor, yachankichu doctorado kani tukuy kawsaynipi chaytachu parlankichis ari wawqimas iglesia ñuqanchista tanqawanchis nichus iglesia niwasuman chay imanata tiyasumari kawsaynipipis kikillantaq mana iglesiawan ñuqa sapay cervezata uhyaspa chanta chaypi disfrutaspa hinapi tukukunqa kawsayni. Kay evangelio salvación hap'itawan Dios kayta quwaspa kay evangeliota predicanay Boliviakama chayamunayta mana hayk'aq t'ukurarqanichu tukuynaqman rispa wakinkuna ninku wakinkuna niwanku ñuqa extranjero kani paykuna ninku mana ñuqa Bolivia suyu risqayta qan riqsinkichu Boliviata nispa niwanku saypina riqsinkichu qankuna Boliviapichu saypina kasan Omereque Boliviapichu kasan imaynamanta qankuna yachankichik chayta tukuynejman riku evangelio niqta tukuy k'uchuman Boliviapi chayku mana ñuqa hayk'aq kayta tukurirqanichu hina kawsanayta evangelio niqta kunan ch'isi ñawpaqta qhawarisun iskay kaq Reyes librota qanchis t'aqaynipi uj chillanimanta pacha 16 kama ñawirisaq kunan ch'isi oración culto chayrayku usqhayllata compartisaq rato tukusunchik chantaqa khuska orasunchis. Predicay tukukuqtin púlpito such'istuta saqisun kay ñawpaqinpi y wawqimas uqmanta uq chimpamuspa kaypi orawaqchis. Oración culto lunesman pacha qallariyku sapa ch'isi chayamusanku wawqimasi khuska orasayku. Kay oración culto q'ayakama kasan. Kunan ñawirisaq tukuychu tarinkichis iskay kaq Reyes librota 7 uj chillanimanta pacha. Chanta Eliseoqa nerqa, Tata Diospaj nisqanta uyariychej, ajinata Tata Diosqa nin, q'aya p'unchay kay horasta Samaria llajta punkupi uj arroba jak'u uj qolqellapi vendekonqa, 2 arroba cebadapis uj qolqellapitaj, nispa nerqa Eliseoqa. Reypaj yanapaynintajrí Diospaj profetanta nerqa, sichus Tata Diosqa janaj pacha ventanasta kicharinman chayqa, qanpaj nisqaykiman jinachu kanman, nispa. Eliseota kuticherqa, chayqa kunan qan ñawisniykiwan rikunki, chaywanpis qanqa chaymanta mana mikhunkichu, nispa. Chay pachallataj Samaria llajta punkupi 4 runas lepra onqoyniyoj kasharqanku, chaykunataj paykuna pura ninakorqanku, imaraykutaj ñuqanchej kaypi kashanchej wañuyta suyaspari? Sichus llajta ukhuman yaykusunman chayqa llarqhaymanta wañusunchej, kay kikinpi qhepakusun chaypis wañullasuntaj. Jaku rinachej siriospa jarankuman, sichus paykuna kawsajta saqewasunchej chayqa kawsasunchej, wañuchiwasun chaypis wañupusunchej, nispa. Jinataj ch'isiyasajtinkama siriospa jarankuman rerqanku. Siriospa jarankuman chayanankupajtaj mana pipis chaypi kasqachu. Ajina karqa imaraykuchus siriospa jarankupi Señorqa uyarichisqa ashkha soldadospaj purisqankuta, jina ashkha caballosta maqanakunapaj carretasta ima. Siriostaj yuyarqanku, kaytaqa israelitas kachaykamusawanchej hititasta, Egiptomanta reyestawan, paykunata ninakuspa ñuqanchejpa contranchejpi jamunankupaj, nispa. Tutayaykamojtinkama paykunaqa ayqekusqanku, pachallanpi saqerpayaspa toldosninkuta, caballosninkuta, burrosninkuta, jarankuta ima, ama wañuchisqa kanankupaj. Ajinamanta leprawan onqosqasqa jaraman chayaytawan uj toldowan yaykuspa mikhorqanku, ujyarqankutaj. Chaymantataj qolqesta, qorista, p'achastawan apakuspa pakaykamorqanku. Kutimuytawan uj toldomantañataj yaykuspa kikillantataj tukuy imasta orqhorqanku, pakaykamullarqankutaj. Jinapi paykuna pura ninakorqanku, mana sino allintachu ruwasanchej, kunan p'unchay sumaj kashan kayta willanapaj, ñuqanchejtaj ch'inlla kasanchej, sichus sut'iyamunankama suyasun chayqa, ñuqanchej juchayoj rikhurisunchej, kunanqa jaku ari reyman willamunanchej, nispa. Paykunataj jamuytawan llajta punkupi qhawajkunata wajyaspa willarqanku, ñuqaykuqa siriospa jarankuman rerqayku, chaypiri mana pipis kasqachu, runaj parlasqallanpis mana uyarikunchu, pachampi caballoslla burrosninkupiwan watasqa kashanku, jarasninkupis imaynatachus karqa jina pacha saqerpayasqa kashan, nispa. Punkuta qhawajkunaqa chayta uyaritawan qhaparispa reypaj kamachinan wasipi willarqanku. Reytaj tuta pacha jatarispa kamachisninta nerqa, ñuqaqa nisqaykichej, chay siriospaj imatachus ñuqanchejta ruwayta munasanku, paykunaqa yachanku ñuqanchej llarqhaypi kasqanchejta, chayrayku toldosninkumanta lluqsinku, maynejllapichá pakaykamuspataj kay jinata ninku, paykuna llajtamanta lluqsimujtinku kawsasajllata jap'irasunchej, chantataj llajtaman yaykusunchej, nispa. Chanta ujnin soldados nerqa, kay kapuwanchejraj, chaymanta phisqa caballospis runasqa kachana qhawarqamojta, imaraykuchus chaykunaqa llarqhaywan wañupunqankupuni karqa. Wakinkuna Israelpi wañujkunaña jinata chayta yachaspari yachasunchej imachus kasqanta. Jinataj 2 carretasta caballosnintinta siriospaj jarankuta qhawamunankupaj ajllaspa reypaj paykunata kacharqa rispa, qhawarqamuychej imachus kasqanta, nispa. Paykunataj lastreaspa Jordán mayukama rerqanku, tukuy ñanpitaj rikorqanku p'achas wijch'urasqata, waj imastapis t'aqarasqata ima, mayqenatachus usqhayta ayqekusqankupi sirios t'aqarakusqankuta. Chaymanta chay k'achas kutimuytawan chay Chay tukuyta reyman willarqanku. Chanta runasqa llaqtamanta lluqsimuytawanqa siriospa jarankuman rispa tukuy imasta apamurqanku. Chaypacha uj arroba jak'u uj qullqipi vendekorqa, iskay arroba cebadapis uj qullqillapitaq, Tata Diospaj nisqanman jina. Kaykama ñawirisunchis, kuna noticiasta qhawarispa pastor Oxupar Africapi kasan. Coreapi misioneros temporales qayna watamanta paykuna Coreaman kutirimuspa febrero killapi 15 llaqtapi Coreapi paykuna festival de regreso ruwanku. Allinchu kasan? ¿Entienden kichichu? Askha runas chayman rinku, chaypi pastor paykunawan khuska kay evangeliota payqa willarisan. Chayta tukuytawan, culto ruwaytawan kunan pastorqa Africaman ripun, kunanqa 15 suyuman Africapi kaqa. Ghana presidentewan resillan payqa tinkun, chaypi presidenteta pastor predicaspa kay evangeliota, hinapis waranqa runas chaypi tantakunku. Pastorpaj kawsayninta qhawarispa chiqatapuni, hinatachu qankuna tiyay munankichis? Nisinu munankichis hina tiyayta? Qankunapis hinatachu tiyay munankichis? Chay kawsayqa manchay k'acha kasan. Pastor nej waranqa kutista watiqmanta paqarikuyman chay ñuqa watiqmanta kawsayman nispa nin. Qankuna waranqa kutista kawsarimuspaqa hinatachu tiyay munankichis? Watiqman paqarikuspa hinatachu tiyay munankichis? Wakinkuna mana ninku. Mana chay kawsayta munanichu nispa ninku. Pero pastor ninchisqa waranqa kutitachus paqarikuyman chayqa watiqmanta tiyay munani, kawsakuy munani, kunan imatachus tiyani hinata. Uj kuti pastor clase seminariopi payqa testificarqa hinata tiyayta predicaspa chanta kay payqa kay kawsaymanta ripuy munan predicaspa. Hinapi Dios pastorqa viajaspa kasan, chantapis Dios punkusta kicharin. Kaypipis ñuqanchis qallarinimanta pacha pandemia tiempopi ñuqanchis may yacharqanchischu imaynatachus chay pandemiata atipananchista, chay coronavirusta maymapis qhawakunchu, pero chay unquyta uyarishllapa kharkatin runaqa COVID-19 wa nispa qhaparinku, ma qhawakunchu imapis, pero hinapis manchay mancharikurqanku, chay manchay Bolivia suyuman chayarimurqa. Haqay tiempopi pastor nerqa chay unquy niqta Dios llank'arinqa hatunmanta nispa. Imaynata Dios hatunman llank'arinman? Kay evangelio ñawpaqman thaskirinqa. Qhawayninchispaq tukuypis wañunankupaq hina kasan. Hina ñuqanchis t'ukurinchik, ma wasimantapis lluqsiyataqchu kanchis, ñuqanchis kawsariranchispaq, imachus kapuwanchis heladerapi sapa p'unchay chayta urqhuspa mikhunapaq. Uj sapan kaman chayqa unquykunqa pitaq paypaq wayk'unmanri? Chay pandemia tiempopi askha runas wañunku, iglesiaspi wisq'akun. Chaypi ñuqayku mana yacharqaykuchu imaynatachus avanzanaykuta. Pero chaypi Coreaman pacha waqyawarqayku, Diospaq siervo niwarqayku, Diospaq siervo munan avanzayta kay evangeliowan, kay evangeliota apaymunan tukuy niqman. Ma lluqsiy atinchischu maymanpis, imaynata kay evangeliota tukuy niqman apasunmanri? Chaypi pastor Kinkimson áreas régimen penitenciariomanta payqa waqyamuspa chay televisoresta donarqanku, tukuy carcelman apachirqanku. Chayta uyarispa chiqatapuni manchay k'acha chay qhawakuspina Boliviapi imaraykutaq ma munanchikchu tukuy imapis qullqillapaq nispa. Pastorta uyarispa Pastor Andrés Tacaño nispa, mich'a nispa, ma gastay munanchu nispa, chayrayku pastor ñuqa qusaq Uj televisorta nispa, Boliviapaj nispa. Uj televisorta qoymunapitaq chayta ma hap'imunamanchu? Pichus qankunaman nisunkichisman uj televisor regalasqayki nispa, imata qankuna ruwaqchri? Chayta yacharqa pastor. Gracias, gracias nispa pastorman qari ñuqa chayta hap'isaq nispa. Chayta chayachimuwarqayku, pero wawqi masi chayqa mana qhasillachu kasan, qhasilla kaspa hinan, mana kanchu chay graciata hap'ini. Chanta pastor nirqa, hap'inkichu chay televisorta? Ari, pastor, gracias, musuq chay televisor nispa nirqani. Kunan chanta niwarqa kunanqa ujta rantiy nispa niwarqa hinata qallariyninpichus hina niwanman karqa chayqa kay Andrés mas rantinqachu mich'a kayqa nispa niwanman karqa chayrayku paychi hinallamanta apachimuwarqa uj televisorta. Chayrayku Coreapi punkusta empresa punkusta takarisani ashkha televisorestachus tarisaq. Hap'isaq chayqa ñawpaqta Boliviaman chayachimusaq nispa nirqa, amén, aleluya nispa. Chanta waqyamuwarqa, Andrés, askha televisores hap'iku, tawa televisoresta Boliviaman apachimusaq nispa. Amén, pastor, gracias nispa nirqani. Hinapis payqa apachimuwan. Chayamunchu allinta nispa, ari, pastor, tawa televisores musuqsitu chayamun nispa. Mana imapis qhasillachu wawqi masis, hap'inkichu allinta nispa. Kunanqa qan tawata rantillaytaq nispa niwarqa. Ñuqayku waqaspa rantirqayku wawqi masista tanqaspa ofrendata mañaspa paykuna ofrendarqanku hinamanta ñuqayku rantirqayku hinamanta paykuna virtualmente flash memorypi churaykuspa chay predicasta chay televisores imantachus apachiku chaypi paykuna uyarinku kay evangeliota. Mapipis lluqsiy atinchu? Ñuqaykupis mana cárcel visitaq riy atirqaykuchu uj wata kuraqta chaypi uyarirqanku paykuna chay televisor niqta. Ñuqa ma entiendey atirqanichu coreanopi parlan chantapis españolman tifrasqa kasan hinata qallarirqayku ruwayta. Uj idiomallachus españolpi kanman nispa paykuna waturqanku chaypi qallariyku hinata predicayta kunanqa tawa wataña phisqa wataña chaymanta pasarpayashan. Chantapis conveniota gobiernoswan ruwayku hisq'on llaqtasman yaykuyku. Qallariyninpi hinallamanta kay evangeliota compartisarqayku chantapis educación del intelecto chaytawan hinamanta llank'arispa Dios kicharin punkusta. Kunan imata ruwasayku? Pastoreswan tinkuyku, paykuna carcelpi llank'anku. Chanta pastores munallankutaq yachaqayta kay teologiata, cárcel ukhupi kallantaq iglesiapis, paykunawan llank'ayku, paykuna munanku ñuqayku rinaykuta chay kay evangeliota compartiq, ñuqayku iglesiampi palabrata compartimuyku. Iglesianchikpipis kallantaq médicos, enfermeras, cárcelespi necesitakullantaq tiyan paykunata necesidades ninku, chay kallantaq unqusqa chayrayku hampista necesitanku, chaymanta hospitalesman rispa hospitalesmanta apamunku chay muestrasta, pruebasta, chayta tantaykuyku ashkhata y panaykunasninchis chay muestrasta hospitalesmanta apamunku yutispi kayman chayarichimunku. Kaypi panayninchis Cintia payqa waqyan panaykunasta payqa paykuna aqllarinku kay unquspaq kay diabetespaq nispa hinata aqllarinku chiklarinku paykunaqa hinata ñuqayku carcelman tukuynaqman chayta chayachiyku. Chantapis kallantaq campaña médico chayman doctores apayku vacunachiyku. Tukuy imaymanamanta Diosqa punkusta kicharin. Imarayku chayta parlasani pisillata parlasaq nispa nisarqani ashkhata parlarpasani kunanqa. Chaypi kunanqa ashkhas uyarinku evangeliota kunanpis uyarisanku. Pando llaqtapi chaymanpis Chayman evangelista Adán rishan, Cobijaman risan. Chantapis Trinidadman rishallantaj, Riberalta, Guayaramerín, Tarijamanpis rishallantaj. Chanta ñuqaykupis rillaykutaq Potosiman, Oruroman rillaykutaq, Santa Cruz llaqtaman rillaykutaq, La Pazpi suqta lugaresman riyku. Cochabambapi astawan askha pusaq lugarespi tiyan. Rurrenabaqueman rishillan rillaykutaq, chaypi carceletan kallantaq. Ñuqa funcionariopis kayman hina tukuynejta riqsini, semifuncionario kaspa hinani. Wakin kuti ñuqa qunqani, abogado sino kani wakin kuti tukuy ima tramitesta yachani ña imaynatachus ruwanata. Chantapis San Borjaman riyku carceletasman, chaypi evangelista David Karanavimanta pacha pay rishillan rin visitaq, chayman yaykullankutaq. Tukuy llaqtasman yaykusayku, predicaspa kay evangeliota, qallariyninpi ma entiendeyataqkankuchu, pero sapa kuti rispa, watastaña rispa predicaspa, siminkumanta paykuna pisimanta pisi parlayta qallarinku, manaña huchay kanñachu nispa, salvo kani iglesiayqa Misión Buenas Nuevas cheqapuni kasan. Askha iglesias chayamunku paykuna qhawarinku mayqinchus cheqa kaq kasqanta. Ñuqayku rishallaykupuni siervoj sunqunrayku paykuna pisimanta pisi entiendesanku. Ujnin kaq waqyamun, pastor, ñuqa salvacionta hatarikuni arinini hap'ini, carcelpi kasani, pero hanaq pachapipis kasayman hina kani. Cárcel ukhupi kashan kanpis, pero payqa allan sumaqmanta kasan. Ñuqayku llakikuyku paykuna chay ukhupi, pastor ama llakikuychu Dios yanapasonqa nispaña paykuna nirisanku kanpis. Salvación hap'isqankumanta pacha sunqun tifrarin. Chayrayku chaypi sayarichiyku evangelista educadorta paykunamanta waqyamunku. Pastor familia hawapi kasan. Ñuqa cárcel ukhupi kasani kanpis, pero llakikuni familiaymanta visitaq riwaqchu kay evangeliota uyarinankupaq nispa. Paykuna imaynatachus ñawpaqta llakikuq kanku, imaynatachus kawsaynin kanqa kaymanta ñawpaqman, familianpis imaynachus kanqa. Kay Diospa palabran yaykuspa, kay palabra llank'ayta qallarin paykuna ukhupi. Chantapis uj wata tukukusqanmanta chaypi ruwakun ceremonia de graduación. Tukuynejpi chayta ruwayku. Ñuqayku chayta gobiernoman willariyku, paykuna t'ukurinku chayta qhawarispa. Kay fundación ña hinata llank'arin nispa paykuna ninku. Fundación samunku k'achitu parlanku, ajinata apoyasaqku, hina ruwasaqku nispa, pero mana imapis kanchu resultadonqa. Pisilla ruwanku paykunaqa, qhawarichisqankuna ñuqaykuqa hisq'on llaqtasman yaykuyku. Chay phisqa chunka yachachiqkuna profesores nisqa kapuwayku kay hisq'on llaqtaspi. Paykuna uyarinku teologiata, kay evangeliota, paykunaman willarinku. Mana tukuychu allinta predicanku, pero hinapis chaypi profesores niqtaqa Dios llank'arin sumaqmanta. Paykuna kawsayninkupi kay evangeliota hap'ispa, kunan kuti pastor Chuy iskay chunka p'unchaypi Coreamanta chayamunqa. Santa Cruz Palma Solapi wakichisayku hatun kaq graduacionta. La Pazman chayamunqa kaypipis, mana colegiochu kanpis, ñuqayku wakichiyku inauguracionta chay claseta payqa inauguranqa chayta. Marzo killapi, kunan kay killapi, La Pazpi payqa inauguracionta ruwanqa. Autoridadesta invitasayku, chaypi inauguración karqa. Chaypi pastor Choy expositor kanqa, pay predicanqa kay evangeliota. Amén. Imaynata qankuna kayta qhawarinkichis, hinamanta cárcel ukhupi evangeliota predicaspa llank'arikusan. Autoridades tukuy paykuna uyarinqanku kay evangeliota. Chanta kay Bolivia suyu hunt'api inauguración kanqa, ñuqayku hinata wakirichisayku. Chantapis régimen penitenciario riqsiyku universidad esta. Universidad khuska Ashkha estudiantes en universidades tiyan, convenios ruwarqayku, pasantías ruwayku, ñuqayku chayta mañasayku. Chaypi paykunata yachaqachispa paykuna jinamanta carcelman yaykunqanku. Abril killapi tukuspa, mayo killapi, Pastor Pablo Shin chayamunqa. 6 p'unchaymanta, 6 p'unchay mayo killamanta chayamunqa payqa. Tukuy Boliviata tifrariy munayku, ujnejpi ruway munarqayku, pero astawan tukuy llaqtaspi kay ruwakuna kasanku. Chayrayku ñuqa pastorta nirqani, tukuy llaqtasman riy munayku nispa. Uj semanata tiempo urqhukuwaqchu nispa, ashkha p'unchayis uj semanaqa. Ama llakikuychu, 10 p'unchaytachus nestanki chay ñuqa Boliviapi qhipakusaq payqa nisan. Hina t'ukurisayku Santa Cruz, Cochabambapi, chanta La Pazpi, kay La Pazpi central kasqa astawan p'unchayta kaypi kanqa. Nichu qan, mana sino qankuna munankichischu, nichu La Pazmanta qankuna kankichis, kaypi espía sino kasanku. La Pazpi astawan p'unchaykunasta Diospa siervowan kasunchej. Hina ruway munayku hatunmanta. Apaspa waj iglesiasman, Udavolpi ruway munayku tukuy pastoresta chaypi kanankupaj. Chaypi pastor kay evangeliota predicarenqa. Pastorninchis doctorado ima kashanpis. Chay perfilninta qhawarichispa tukuy pastores Universidad Udavolpi hinata kayta ñuqaykuqa qhawarichaku. Chanta Cristo TV pi transmitisallaykutaq Estudio Pastor Oxuparpata 15 watataña ruwasanchis usqhayta pasarpayan. Qaynasinu qallarispa hinan ma qullqi kanchimanta ruwasan, pero hinalla 15 wataña pasarpayasqa, 15 watataña transmitisayku predica Pastor Oxuparpata a través de Cristo TV. Pastor chayamunqa, expositor chamun chay imata ruwanchis? Cristo TV on imata ruwanchis? Tiyan entrevista. Chaypi lluqsin vivopi tukuy expositor chayamunku paykuna entrevista ruwanku. Chay canalta tukuy askha pastores uyarinku. Hinamanta ñuqayku wakin kuti CLF ta invitaspa tukuy iglesiasman riyku visitaq wakin pastores bisa, Pastor Oxupar riqsinkuña Pastor Oxupartaqa. Imaynamanta yachanki nispa, ñuqa qhawasani nin, Cristo TV qhawasani nispa ninku. Fundadorniyku sumaq predican nispa ninku paykunaqa. Mana ñuqayku paykunaman willanaykuchu tiyan, paykuna yachankuña imaynachus kasqanta. Chaypi Pastor Pablo Shin chayamullanqataq, entrevista kallanqataq. Chaypiri askha runas riqsinqanku. Chayrayku Cristo TV imatataq nin? Sapa kuti expositor chayamun seminarionta predicanqa, chayta apamunku, chayta transmitenqanku. Pastor Oxuparpata chay predicamanta chaymanta hawapi wajmanta paykuna ruwanqanku. Chaypi pisimanta pisi astawan kicharispa punkusta. Chanta chayamullanqataq pastores kaypi ruway munanku. Radiota kapuayku. Yachanki si radio kapuanchis kaypi. Imayna sutikun radionchis? Jerusalén Radio sutikun. Chiqa kaq kasan Jerusalén Radio satelital Tupac Katari naqta Venezuelamanta pacha Argentina kama transmitikusan. Wakinkuna yachankuchu mana seno ari. Chaymanta transmitikusan. 24 phani ta transmitikun. Pastores chayamunqanku predicasninta ñuqayku radio niqta chayta kachariyku. Mana español qallullapichu kaypi tiyapuwanchis wawqimasis paykuna aymara qhichwata parlanku, paykuna parlasayku chay tiempollapitaq paykuna transmitisanku. Facebookpi 15 qallus lluqsirinqankuna chayta yachankichischu? Página web Misión Buenas Nuevas Boliviamanta kallantaq chaypi lluqsin radio 24 phanita chaypi uyariyatillankichejtaj chayqa satelinejta kasan chaypi qankuna uyariyatinkichej chaytapis página web IYF Bolivia kallantaq qankuna riqsinkichischu chayta yachankichichu chaypipis radio IYF manta lluqsinqa kunankama misión llapata kasan misión llamanta transmitisayku kaypi seminarista Jorge paypata umamanta sino q'usñirinqa payta tanqasayku programananpaq chaypi lluqsinqa radio IYF manta ñawpaq sabaduta risillan lluqsin hola hola IYF lluqsin página web IYF Boliviamanta hina lluqsin radiopi educación de email testimonio voluntarios pata chay lluqsisan kunan wawqimasi Jorge ama hina ruwaychu nispa mana sonido videollatachu chantapis uyanta qhawarispa nishinu payqa uyantapis mayllaquspa china payqa sonidolla kaspa kasqanta hina kayqa videowan kasan grabasqa videowan kayqa lluqsinqa radio IYF radio chaypi ñuqanchis pisimanta pisi hinata ñawpaqman thaskirisun hinata kay evangeliota willarisun qankunapis mayqis qankunata kay wawqimasi Jorge invitasonqachis qankuna testimonioykichista qunaykichis tiyan ñuqanchischus qhawarisun allin testimonio kapusunki chayqa ñuqayku invitayku qankunata kay sala de grabacionta cambiasayku imatachus kunanqa vivopi qhawarikusan locutor invitanqa chantapis chayqa videopi lluqsisan chayta transmitisayku YouTube chay tukuy ima chaypi qhipakunqa imaynata qankuna chayta qhawarinkichis iglesiaman hamunkichis chayqa sumaq p'achallisqa hamunaykichis ama hinalla hamuychischu manchay k'achituta p'achallikuspa hamuychis qankuna mayqan p'unchaypis qankunata invitasonqachis testimonioykichista tukuy ima Chayrayku ñuqayku iglesiapi ruwasayku chayrayku manchay gracias quyku tukuy imata ma ñuqayku hinamanta allintachu t'ukuriyku kanpis pero hinapis Dios quwayku guianta iglesianejta iglesia tanqawayku chaypi tukuy nejman Boliviapi Tupac Katarinejta qankuna qhawariychis Venezuelamanta pacha Argentinakama paykuna chaymanta pacha uyarinku kunan kay watawan tawa watataña hina transmitisayku chayman askha runas yaykunku uyarsanku kay evangeliota kay Boliviapi tukuy k'uchupi riqsispa hinaku mana ñuqanchis riqsin yachanchischu kanpis huk p'unchay Caranavimanta pacha Caranavipi montemanta pacha evangelista Adán chaypi kasarqa chay payqa hinallamanta waqyamurqa pastor huk wawqimasi Caranavimanta ofrendayta munan iglesia La Pazman ñuqa La Pazmanta kani imaraykutaq Caranavimanta La Pazman ofrenday munanri nispa ñuqaqa suwasaymanpis hina ofrendata Caranavimantapis suwayman hina ñuqa kasarqani pero chay wawqimasi ofrenday munarqa Caranavimanta pacha kay La Pazman imaraykutaq ma hap'isunmanchu qankuna hap'iwaqchischu manachu qankuna sunquykichis ukhullapi waqaychankichis qankuna hap'inkichischu manachu ari qankunapis hap'inkichis ñuqapis usqhayta apachimuychis nispa ñuqa nirqani ñuqayku necesitayku chay qullqita nispa hayk'ataq nispa nirqani mana yachanichu allinta pero huk sobre nispa niwarqa evangelistaqa chanta chay wawqimasis Yungaspi Caranavimanta astawan ukhupiraq payqa tiyan monte ukhupi payqa tiyan chay wawqimasi imaraykutaq ofrenday munan La Pazkama nispa chay wawqimasi monte ukhupi Jerusalén radiota uyariq kasqa chay wawqimasi tukuy iglesiaswan risqa Testigo de Jehová mormonesman tukuynaman payqa risqa, pero uj p'unchayta radionejta kay evangeliota uyarisqa. Payqa chayta uyarispa, ujinataj kayqa nispa qhawarisqa. Chaymantapacha payqa kay evangeliota uyariyta qallarerqa. Uyarispa payqa entiendesqa, jinapis salvacionta jap'isqa, warminpis salvacionta taripasqa, juch'uy wawitasniyoj payqa wawasninpis kay evangeliota uyarispa entiendesqanku, tukuy familia entiendesqa kay evangeliota. Uyarispa payqa graciasta qoy munarqa. Imaynatá gracias qoy munarqa? Chay chhika iglesiasman rispa ñuqa kaypi, maypi paypi tiyan? Monte ukhupi payqa tiyan. Uj kuti Caranavi iglesiata visitaspa, ay, tiempo ratoña pasarpayashan. Uj kuti ñuqa Caranavi iglesiata visitamurqani, chayman visitaspa evangelista Adán kasarqa, chay wawqi masiwan parlarqa, pastor chayamunqa nispa. Qayllalla uj phanipi chayamunqa nispa nerqani. Qayllalla chayqa haku nispa nerqani. Pero mana qayllachu kasqa, manchay karupi pay tiyasqa, payqa ch'awkiyawan estafayawarqa. Waqaspa waqaspa ñuqa chayman chayarqani. Jinapi risaspay mana wasis kanchu. Pitaq chaypi tiyan? Orqoslla chaypi tiyan. Pitaq kaypi tiyan? Animaleslla tiyaspa hina mana wasis kanchu. Pero chaypi pay wawqi masi chaypi tiyan, chaypi pay kay evangeliota uyarin. Milagro, imaynata chaynejpi pay kay evangeliota uyariy atinmanri? Ñuqa t'ukurirqani llaqtallapi chay evangeliota uyarinankuta. Pero kay radionejta kay wawqi masi salvacionta taripan jap'in. Cheqatapuni asuntapipis uyarisallankutaq, wajnejpi uyarisallankutaq, radionejta ashkhas uyarisanku kay evangeliota. Kunan kay watawan tawa kaq watataña AB-wan ñuqayku contrato ruwasqayku hina transmitisayku. Ñuqayku uj programatawan IYF-manta churayta chayman munayku. Runasqa astawan uyarinqanku, paykunaqta uyarimunanku imatachus wawasninkuta yachaqachinankupaq, astawan interesnin karqa. Imaynataq qankuna chayta qhawarinkichis? Sonqoykichis nichu t'uqyanqa? Hinallachu kanqa? Qankuna qhawarichis Boliviapi tukuy neqpi, Santa Cruzpi, Santa Cruzpipis tariku uj wawqita pay waranipi traducillanqankutaq aymara qhechua warani tukuy neqpi uyarikunqa kay evangelioqa régimen penitenciariopi tukuy neqpi yaykun Cristo TV neqta tukuy neqpi yaykusallantaq. Ñuqanchis kaypi kashanchis La Pazpi kanpis kay evangelio tukuy k'uchuman chayanqa. Uj panayninchis Tarijamanta chayamun, chay panayninchisqa uj p'unchay ñuqaykuta wajyamuwayku, ñuqa salva kani nispa. Imaynamanta qan salva? Ñuqa radiopi uyarini nispa. Tarijakama chayasqa Radio Jerusalén internet neqta pay uyarisqa. Ñuqayku chaypi kunan ch'isi ñawirinchis. Iskay kaq Reyes librota qanchis t'aqaypi uj ch'illanita ñawirisaq. Chanta Eliseoqa nerqa, Tata Diospaq nisqanta uyariychej. Ajinata Tata Diosqa nin, q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta punkupi uj arroba jak'u uj qullqillapi vendekunqa. Iskay arroba cebadapis uj qullqillapitaq nispa nerqa Eliseoqa. Kay chijllaypi mana kay chijllayta mana suqta t'aqayta ñawirinkichis chayqa mana entiendey atinkichischu. Suqta t'aqayninpi imataq kashan Samariapi? Sirios muyuykusqanku Israelta, chaypi qhawarispa askha sirios atakasqanku Israelta muyuykusqanku, wisq'aykusqanku paykunaqa. Samaria ukhupi kunanqa ma lluqsiyatirqankuchu ni yaykuyatirqankuchu, chayrayku askha tiempota hinapi kasaspa mikhunapis tukukapurqa Samaria ukhupi. Suqta t'aqayninpi ñawirispa warmis imata ruwasharqanku? Warmisqa wawasninkuta mikhusarqanku, ma mikhuna karqachu. Paloma akatapis vendeq kanku mana mikhuna kasqanrayku. Imata vendeq kanku? Palomaq akanta. Qankunaqtaman mikhuy kanman chayqa chaytachu rantinkichis? Qankuna rantiwaqchischu manachu? Qankuna akatachu rantinkichis? Manaraq llarqhasasunkichis chayrayku qankunaqa ma rantiy atiwaqchis rantinkichisraqchu. Chanta kay qanchis t'aqayninpi uqchillayninpi imatataq nin? Ah, kaypiqa askhata mikhunkichis nin. Negociaspa suqta t'aqayninpi palomaq akantapis vencerqanku manitaq karqachu chaypis, pero kay qanchis t'aqayninpi uqchillayninpi nin uchika qullqillawan askha qullqita rantinkichis nin. Chayqa Diospaq palabra kasan. Entiende atinkichis wawqi masis? Kay kashan Diospaq palabran. Dios munan quyta ñuqanchisman mikhunata, chanta Diospis kawsayta quyta munan Israelman. Palabran quytawan Diosqa kinsa chiqllayninpi lluqsin kuska ñawirisun qankuna ñawiriyatinkichikchu tarinkichischu? Tukushan kaywan tukushaniña usqhayta tukusaq oranachispaq. Kinsa chiqllayninta tarinkichikchu kuska ñawirisun. Chay pachallataq Samaria llaqtaq punkupi tawa runas lepra unquyniyuq kasarqanku. Chaykunataq paykuna pura ninakurqanku. Imaraykutaq ñuqanchik kaypi kashanchik wañuyta suyaspari? Diospaq palabranta quytawan chaypi kinsa chiqllaynin lluqsin, chaypi pitaq lluqsin? Tawa lepra unquyniyuq runas lluqsin. Paykuna inútiles kaspa hinanku. Paykunapaqpis mana mikhuna karqachu, paykuna llaqtakama chayarqanku. Israel llaqta leyninpiqa chay lepra unquyniyuq mana llaqtaman yaykuy atirqankuchu. Llaqtaman rinqanku chay imaynata paykuna chayananku karqa? Siminkuta wisq'aykuspa unquyniyuq kani nispa, millay kani nispa paykuna yaykunanku karqa. Chay llaqtaman chayaspa mana pipis karqachu nin. Dios chay tawa lepra unquyniyuqkuna niqta payqa llank'ayta qallarirqa. Paykunaman qurqa uq sunquta. Kaypi suyasun chayqa wañusun, Samariaman yaykusun chaypis llarqhaywan wañullasuntaq. Astawan allin kama Siriuspaq jaranman rinanchik. Paykuna kawsayta quwasun chay kawsasun, wañuchiwasun chay wañusun nispa chay sunquwan paykuna ripurqanku. Chay sunquwan campamento Siriuspaqman rispa, imaynata Sirius t'ukurinqankuri? Mayman paykuna risankuri? Enemigosninkupaqman. Paykuna Siriuspaq campamentoman risanku, imaynata paykuna t'ukurirqanku? Paykuna mikhuna quwasun allin nispa. Uj plato, iskay plato quwasun mondonkota, chicharronta, hina paykuna t'ukurinku. Hinata mikhusun nispa paykuna nisanku. Chanta waj t'ukuy paykunaman chayallantaq. Chayman risun chay espadawan wanchiwasun chayri? Israelitas nispa wanchiwasun chay hina ñuqanchik wañusun. Paykuna ma yachankuchu imaynachus kawsaynin kananta. Pay mikhunata quwasun chay mikhusun nispa. Chanta kuchilluwan t'uqsispa nanawan hina kawsayni tukukapunqa hinata paykuna t'ukurinku. Mana waj hina kawsay kanñachu. Paykuna mana yachankuchu. Paykunaqa ma yachapas rillanku imaynachus kasqanta, fracasanankutachus ma yachankuchu. Chay Siriuspaq jaranman chayaspa ni pipis chaypi karqachu, Dios manchay llank'arisqa chaypi. Dios paykunamanta khuyaqakusqa. Chayman chayaspa chay Siriuspaq jaranman paykunamanta qhawarqanku. Mana pipis karqachu, chaypi mikhunalla karqa. Imata ruwarqanku? Mayqinta karqa ñawpaq llank'anin? Kay Bibliapi ñawirispa, kay chiqllaypi willasawanchis. Pusaq chiqllayninta qhawarisun. Ajinamanta leprawan unqusqaqa jaraman chaytawan uj toldoman yaykuspa mikhurqanku uhyarqankutaq. Chaymantataq qullqista qurista p'achastawan apakuspa pakaykamurqanku. Mayman rirqanku paykuna pakaykuq rirqanku. Kutimuytawan nin chanta. Imarayku paykuna kutirqanku? Ujtawan paykuna toldoman yaykuspa hinallatataj tukuy imasta urqhurqanku. Pakaykamullarqankutaq. Imayna kawsayta paykuna pasanku? Imayna kawsayta paykuna apasanku? Paykuna llarqhaypichu kasanku? Uj kaq tiendaman yaykuspa imata paykuna rurqanku? Mikhurqanku. Mondongota, chicharronta, tukuymanta paykuna mikhurqanku. Chanta paykunaqa uhyarqanku. Chanta imata paykuna uhyarqanku? 50,000, 1,000, 100,000. Uhyaytawan mayman paykuna ripurqanku? Caja fuerteman paykuna imata chayman apaykunku? Tukuy imata chaypi paykuna waqacharqanku. Chanta watiqmanta mana hunt'aqchu kanku wijsanta. Paykuna silla mikhurqanku. Imata mikhurqankuri? Ya. Mondongota, chicharrontawan saqtata ima mikhurqanku. Chanta mikhurqanku paykuna. Paykuna silla mikhurqanku. Chayrayku wijsanku hunt'achirqanku. Watiqmanta paykuna wijsankuta hunt'achirqanku. Paykunaqta kanña ma imapi sientekunchu hinalla kasqanta. Paykuna wijsallankuta hunt'achirqanku astawan astawan. Chanta 9 chikllaninta qhawarillasuntaq. Hinapi paykunapura ninakurqanku. Mana sinu allintachu ruwasanchik kunan p'unchay sumaq kashan. Paykunakama parlanakurqanku. Imata ninakurqanku? Mana sinu allintachu ruwasanchik. Paykuna mikhusanku hina simin hunt'a kashan kanpis. Paykuna yaykuspa watiqmanta mikhurisanku. Hina paykunakama ninakunku. Mana sinu allintachu ruwasanchik nispa. Imatataq paykuna mana allinta ruwasarqanku? Mikhuna, uhyana, p'achallikuna. Dios paykunaman khuyaqayta qurqa. 4 lepra unquyniyuq karqanchis, inútiles, manchay khuway karqanchis. Wañusunpis chay ni pi yachanqachu lepra unquymanta pitaq qhawarin. Chay lepra unquy runata Dios uqharirqa graciata quspa, chantapis kawsayta quspa. Kaykuna imata rusanku kunan? Paykunaqa mikhunku, uhyanku, chanta kapunkanpis mana chaywan hunt'achiyatinkuchu wijsankuta mikhushallankupuni. Chantapis qolqe, qori nispa tukuy imasta paykuna hina pakakunku. Pero ujman Dios qurqa khuyaqakuyta. Qan wañunayki karqa nispa. Qan wañunayki karqa llarqhaywan. Qanqa manchay khuway kasarqanki, pero qanta Dios sayarichisunki, qusunki gracianta. Qan mana yacharqankichu imaynachus kananta kawsayniykipi. Chayrayku Dios graciasta qun. Mana mikhuna faltanchu, mana uhyana faltanchu, ni p'achallikuna faltanchu. Qankuna llarqhaywanchu wañunkichis? Llarqhaywanchu wañunkichis qankuna? Qankuna q'ala puriy p'inqakunchischu q'ala purinapaq? Ni piman faltanchu. Pero paykuna t'ukuriq kanku faltasqanta astawan astawan munanku. Pero ujman Dios chay khuyaqayta quspa mana allintachu ruwasanchis nirqa. Imatataq paykuna mana allintachu ruwasarqanku? Imataq mana allinchu kasarqa? Paykuna uhyasarqanku, mikhusarqanku. Ujmanta uj paykuna parlarqanku. Chayqapuni ñuqanchisqa wañunanchis karqa. Ñuqanchis sinchi khuwaypi kasarqanchis. Ñawpaq kawsayninta qhawarispa, kunan kawsayninta qhawarispa, kunan astawan allin kaqpi kasanku. Chanta paykuna puna ninakurqanku kay 9 chiqllaypi. Jinapi paykuna pura ninakurqanku mana sino allintachu ruwasanchej kunan p'unchay sumaq kashan kayta nilla kayta willanapaj ñuqanchejta ch'inlla kasanchej sichus sut'iyanankama suyasun chayqa ñuqanchej huchayuq rikhurusunchej kunaqa haku ari reyman willamunachej nispa. Ñuqanchik kuna imata ruwasanchis ch'inlla kasanchis. Sut'iyanankama ch'inlla kasanchis. Sut'iyanankama ñuqanchik ch'inlla kasunchis chayqa kay tukuy ima kapuwasqanchista Dios quwanchis. Chayrayku paykuna nirqanku haku ñuqanchik kunan haku ñuqanchis yaykunachik chantapis kay willamunachis tukuy kayta reyman. Haku imanita munan? Kay kawsayninchista saqinanchista. Imata saqinchikri? Mikhunalla, upyanalla, p'achallikunalla, hinata kawsani, hinata tiyayta, chayta chay kawsayta saqispa haku yaykunachik. Chanta imaynata paykuna ruwanqanku? Willay, imata kashan chay willay? Dios kay kawsayta quwan askha mikhunata chay campamentopi siriospaj llaqtanpi. Paykuna ripurqanku nin. Chantapi Samaria llaqtaman qhaparispa paykuna rirqanku kuna chunka chisllaninta qhaparichisutaq paykunata hamuytawan llaqta punkupi qhawaqkunataq wajyaspa willarqanku ñuqaykuqa siriospaj jarankuman rirqayku chaypi mana pipis kanchu nispa. Ñuqayku imata paykuna imaynata nirqanku paykuna? Ñuqaykuqa siriospaj jarankuman rirqayku chaypiri mana pipis kanchu. Runaq parlasqallanpis mana uyarikunchu. Pachampi caballoslla burrosninkuwan watasqa kashanku. Jarasninkupis imaynachus karqa hina pacha saqirpayasqa kashan nispa. Imaynata paykuna qhaparirqanku? Diospaj ruwasqallanta, Diospaj llank'asqallanta paykuna mikhunata qurqa, upyanata qurqa, paykuna chayta parlay qallarirqanku. Chanta imata paykuna ruwarqanku? Imata ruwarqankuri? Mana imatapis ruwarqankuñachu paykunaqa. Paykunaqa qullarqanku. Chay Diospaj qusqallanta paykuna qhaparisarqanku, willasarqa mikhunata, upyanata, kawsayta. Chay qhaparisqankumanta, willasqankumanta imata karqa? Samaria ukhupi paykunakama maqanakurqanku. Portero rey Israelmanta Samariamanta uyari nispa. Chay tawa lepra unquyniyuq qhaparisanku siriospaj jaranpi mana pipis kanchu, burruslla, caballuslla nispa nirqanku. Samaria rey imatataq nirqari? Ari ñuqa nisaq sirios mana ayqisqankuta pakasqa paykuna kasanku nispa. Ñuqanchis lluqsisun chayqa ñuqanchista atakawasunchis nispa. Mana chayqa llulla nispa. Ujnin kaqta nirqa mana rey tukuyña wañusanku kaypi nispa. Pitaq yachan chay campamentopi mikhunakaman hinamanta paykuna pura parasarqanku chanta paykuna nirqanku kachanankuta caballuta hinamanta paykuna caballuta kacharqanku chayta kachaspa confirmarqanku chaypi nirqanku chiqatapuni mikhuna kasqanta. Tukuy paykuna lluqsispa rirqanku reypis rillarqataq Samariamanta rey. Chaypi chayaspa paykuna mikhurqanku mikhuytawan imata hap'irqanku paykuna? Kawsayta. Kay tawa lepra unquyniyuq runas ñuqanchis kikin wawqi masis paykunata Dios saqra kaqta wajyarqa inútiles kasqankuta paykuna nisinu imatapis munaspa qankuna nisinu munankichischu? Qankuna astawan yachayniyuq kankichis, astawan umasapas, astawan kusiypi kankichis chantapis. Dios astawan astawan Piles inutilista imaynatachus wañunanku karqa chayta mayma suyaypis karqañachu paypaj wañunqankupis mana pipis paykunata riqsinchu. Alqu wañusqa hina. Disculpawaychis wakinkuna nichus kashanku uj sunqulla ñuqawan, pero chaynejpi kajkuna mana imapis karqachu. Chayman Dios wajyarqa, chaypi kawsayta qurqa paykunaman. Ima kawsayta qurqa kay evangeliota, kay salvacionta ñuqanchispata tiyan llakikunasninchis, pero uj p'unchay wañunkichis chayri? Nichu wañuy munaykichis qankuna? Wañunkichischu manachu? Amapis munaychischu qankunaqa wañunkichis. Tukuy wañunki, tukuy wañunqanku. Wañuspa mayman rinqanku? Mayman rinchis wañuspa? Hanaq pachaman ripusunchik. Imarayku qankuna ñak'arinkichis? Mayqanta kanman hatun kaq fracasunchis? Hanaq pachaman yaykuy. Chay kashan fracasunchisqa. Entiendeyatinkichishchu chayta? Nichu entiendenkichis? Fracasankichis chayri mayman rinkichis? Hanaq pachaman. Dios quwanchis chayta. Chay tawa lepra unquyniyuqkuna paykunaman Dios khuyayta qurqa. Mana allinchu kashanchis nispa, mana allintachu ruwasanchis nirqanku paykuna. Chantapis haku kay allin willayta willarimunachis nispa. Paykuna maymatapis ruwarqankuchu, mana chayqa paykuna qhaparillarqanku. Imaynatachus Dios paykunaman qurqa kikinta qhaparirqanku. Qankunaman Dios salvacionta qusunkichisñachu? Kawsayta qusunkichisñachu? Kikillantataq ñuqanchischu ch'inlla kasun chay kay evangeliotaqa? Chanta chay tawa lepra unquyniyuq hina hinata tiyasunchis. Urmas, ima urmanqa? Maldición chayamunqa chiqapunchari wawqi masis. Kay sensibilidad chayamunqa chayqa ruwasun imata ruwanchikri? Qhaparinchis, chantapis siminchista kicharinchis. Dioslla llank'a ñuqanchispaq chiqapunchari Jesucristo imaynatachus karqa hinata. Kay evangeliota quwanchis, kay evangelio salvacionta quwanchis. Chanta manaña imapis kanchu. Chanta pitaq llank'an wawqi masis? Kay evangelio llank'an. Paykuna kama discutinku. Paykuna ch'awkiyasqa kasanku. Imayna kay chiqa kamari nispa paykuna kama. Chanta kay evangeliota, kay evangelio llank'arin paykuna khupikunan ñawirillasuntaq. San Juan libro Uj Corintios librota qhawarisunchis, chayta ñawirispa tukusunchis. Uj Corintios libro uj Corintios librota sota t'aqaynipi chunka kinsayuq ñawirisunchis. Chayta ñawiritawan tukusunchik. Chiqamanta mikhunasqa wijsapaq wijsaqtaq mikhunaspaq. Chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachinqa. Cuerponqa mana khuchichakunanpaqchu, mana chayqa cuerponqa Señorpata, Señortaq cuerponpaq. Kaypi nin Diosninchisqa t'unananta. Cuerpoqa mana khuchichakunanpaqchu nin, mana chayqa Señorninchispaq nin. Kaypi aychanchismanta parlasan. Mayqinta kaypi kasan khuchichakuy? Uj warmi qusayuq kaspa, uj qhari warmiyuq kaspa, warminta saqaspa waj warmiwan rispa, hinata purispa chayqa adulterio chiqapunchari, hermanos. Mana chayllachu, mana chayllatachu nisawanchis. Salvacionta ñuqanchis hap'inchis, chaymantapacha ñuqanchis novia kanchis. Señor Jesucristo llawarniwan ñuqanchista rantiwanchis, hinata kay hinapi kay salvacionta quwanchis. Novias charayku kanchis. Pitaq novionchis? Qankuna novioyuqchu kankichis? Jesús novionchisqa. Chiqapuni novian kanchis Jesuspata. Hina qusayuq kaspa ñuqanchisqa qusanchista saqispa maypi tiyanchikri? Munan kay pachapi sunqunta hich'aspa Chaypis fornicación kasan. Kaypi chayrayku niwanchis chiqamanta mikhunasqa wijsapaj, wijsataj mikhunaspaj, chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachinqa. Cuerpoqa mana khuchichakunapajchu, mana chayqa cuerpoqa Señorpata, Señortaj cuerpojpata. Señorpaj kawsasun chayqa, Señor imata ruwanqa? Señorqa qhawarinqa aychanchispaj, wisanchispaj, astawan ñuqanchismanta payqa qhawarinqa. Kay kama kunan ch'isi compartinchis niraj orasaspa munani qhawarichiyta pastorpaj oracionninta, pay oran Boliviapaj. Kay videopi ñawpajta pastorpaj oracionninta, pastor oran Bolivia suyupaj, chayta uyarispa orasunchis. Allinchu kashan wawqimasis? Qankuna chayta uyariychis, sunquykichispi waqaychaychis. Kay k'acha evangeliota entiendeyku. Manchay k'achatapuni qhawariyku, mana kayta ch'inllachu kayman charayku, kay evangeliota predicayku, misionerosta kachaspa tukuy suyusman. Charayku graciasta quni kay k'acha misionero matrimoniota Boliviaman kachasqaymanta kay evangeliota predicananpaj. Dios kunankuti graciaykita quwayku rantinaykupaj jallp'ata kay iglesia La Pazpaj, askha runas Boliviapi salvakunankupaj, chantapis honrasqa bendecisqa kanaykipaj. Dios Bolivia wawqimasiswan khuska kachun, gracian munaynin yanapachun salvananpaj, q'alituta mana pipis faltananpaj, tukuy Boliviapi Dios glorificasqa kananpaj. Chayrayku graciasta quni ñuqayku tiyaj kayku kawsakuq kayku hucha chawpipi, hinapis Dios gracianta entiendechiwayku kay evangeliota predicanaykupaj tukuy neqpi. Suyani askha misioneros Boliviamanta sayarinankuta, chantapis waj suyusman rinankupaj kay evangeliota predicaj Diospaj obranta qhawarispa. Chantapis munani misericordia, Diospaj munaynin, gracian, wawqimasi Bolivian hermanoswan kachun Boliviapi kay iglesia jallp'ata rantinapaj. Pachi orayku Señor Jesuspaj sutinpi, amén. Tata Dios kunan ch'isi, Diospa palabranta uyarispa chantapis siervoykinejta chiqatapuni ñuqayku tiyasayku huchapi, chantapis sopaskayku mana yachaspa hinata tiyasarqayku huchapi disfrutaspa chantapis risarqayku wañuyman. Tata Dios kunan qan imaynata aqllawayku, imaynata waqyawayku salvacionta quspa chay yachaytapis quwayku. Tata Dios tukuy runas kay pachapi tiyasanku hucha chawpipi, Jesucristo wañunkanpis cruzpi juchasniykurayku chayrayku chay yachayta mana yachaspa paykunaqa tiyasanku pero gracias qoyku Dios ñuqayku inútiles kayku opas kayku chantapis saqras kayku pero chay tawa runas lepra unquyniyuq hina qanqa chay entendimiento qospa kawsayta qospa wiñaypaq chantapis quwayku kikillantataq ñuqaykuman kay evangeliota predicanapaq simiykuta kicharinaykupaq qhaparinaykupaq chaypi kay buenas nuevas noticiasta qunaykupaq ñuqayku buenas nuevas qunaykupaq mikhunata ujyanata p'achata quri qullqi tukuy imata quwayku kunan ch'isi ñuqayku ukhupi pitaq faltan piman faltan kay ima Dios quwayku tukuy imata kunanqa ñuqaykupis munayku tiyayta kay evangeliota apaspa qhaparispa imaynatachus Dios churin Jesucristota kachamun ñuqaykunejta ñuqaykupis munayku tiyayta Tata Dios kunan La Paz llaqtapi wakichisayku munayku chay jallp'a rantiyta chaynejpi astawan hatun kaq kashan chayta qhawarichiwayku ñuqayku chay tawa lepra unquyniyuq hina kayku ñuqayku mana atiniyku kanchu ni condicionniyku kanchu pero paykuna siriospa jaranman chayaspa paykuna t'ukurirqanku wañunankuta kawsanankuta ñuqaykupis paykuna kikin hinata rispa munayku rantiyta fracasasakuchus lograsaqkus chayta ñuqaykupis kikinta paykuna hina riyta munayku ñuqayku Señorwan khuska riyku kay evangeliowan necesitayku haqaypi kaypi manaña kanchu huch'uyña kaynejqa niña yaykunchu wawqispis Tata Dios quwasaqkupuni chaynejta kay evangeliota apanaykupaq tukuy runasman kay Samaria ukhupi hina askha runas hatun yachayniyuq abogados doctores chantapis nobles ima rey Samariamantapis chay tawa lepra unquyniyuqkunata paykuna uyariy atirqanku hinapi kay kawsayta hap'iy atirqanku chay hatun obrata Dios munan ñuqaykuta apaykachawayta Dios mana imatapis mañawarqaykuchu ñuqayku simillaykuta kicharirqayku chayrayku qunayku tiyan kay buenas nuevas imaynatachus Dios salvacionta quwayku chayrayku Dios llank'arinqa kunan ch'isi ñuqayku orayku Diosman tukuy necesidadesta qhawarispa wawqimasis yanapariwayku bendiciy también tukuy wawqista graciasta qoyku Dios orayku Señor Jesucristo sutinpi amén.